Ini nalik.
Shalom. Hari atas nama Partai Demokrat Nahdlatul Ulama perjalanan sehari mata komuliate di halaman amanginan nama terhuni nata di Wabino hari mengilu habis yang terkadang monokrom aron nahuran lebih yang acarakan bagi kami suatu pola peradaan akademik dengan waktu yang kita terkembali anggir kelari maupun tahun-tahun yang lalu boleh lebih tinggal musim kalau dapat ubah dalam persoalan yang kita mengenal saya untuk acara di atas kami video bahwa hikmah dalam menghidup kami sesuai perjalanan berkata tata hal maju akan perilaku tak asabui saya untuk acara di bergenong bertingkat. Jadi selamat hadapan dulu siang kali kawan dari dunia kita atau kita seluruhnya selamat hari Natal mari kita terima. Karena ini mereka mahitas yang berkuasa nomor 57 ayat 1 rodi 2.
kami marutulun pertulung pardamitan napaduahun guru kuliah napaduluhun mewakili sahabat siang sidua amang sebasarihu nawapatun mewakili siang amah amang simarintan namangi musim mewakili siang ina halak minang boru sidite nama dua napapatun mewakili siang naposo Boris Pahuta. Boris Pahuta. Sino ba natin? Ya, skember bisa juga mewakili siang naposo baru salah nabi mewakili siang psikologi yang sucio aja dulu. Ay, SMP naman. Si Domingos. Da, si Domingos. Iya, mewakili psikologi ya. Nah, kuncinya belum. Terang posnya. Hukum kita sempurna. Saunari masuk ke hidatuan sarai badata tapahuman atau kama masuk barende menita sebukwete nomor 405 mamuka maisi ayat sada rodi 2.
marhite-hite goar ni debata amat, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabedaging mahatay, dalam maringano di tengah-tengah dihita, jadi huidahami mahasangapon, nasongon hasangapon di anak nasasadai, sian amay, gadeasi ni roha dohot hatutubulan. Kasangapon ma di ibasa naligidjang Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na dua ginjang. Madok moniaki dohami tuho ala ligodam niasi dohot golong roham di kami. Ay di basa-basa kudo anakmu na sasadai tuhami na di pardamonanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot sian hamatean sa liling-ilingna. Nupang inuhami tuho say sotani marohanami na hulomi marhite-hite to di porbadia akub ni say parrohai mahami asa hugoto hami mandok goleati tuho asa tarakul sinuturo hanami di hagugoto dohok di kanujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pare dihita sa bukwente na mapakakalobat kaya sada rodilo. Alay yang uho Bethlehem ek parada meknet kudo yang anggo kumpola dijurot tu apa huta beribu-ribu di Juda. Ape siang hodo haromina nagade pangkongkomi di Israel. Jala akka harono di siang nahinan siang akka ari naruhi sa lelengna.
Di hari pasahatona masih ada sahara kedua di nomor buhur. Dalam ulang pasipasi di angka angina warga anak di Israel. Alai jom-jom tuang ibadah jalan armahan mangasaho ko ni Jehovah mahite-hite hamuliau ni ko ni Jehovah di bata jadi maringanan manasida ay tipul maibana bisi rodiaka ujung di tahon. Mulai tahun akan Nabi Nuni jadi kita pertama mengaruh ibadah pintu peramahan Tuhan. Mertua ma akan tumalihon hata nege bata jalana upyopsa. Amin. Mari kita sebutin nomor lalu ayat sadar betul. Jalan satu para menandakan yang menciptakan kejadian satu ayat kepada mulanya yang menciptakan langit dan bumi. Pada mulanya Allah menciptakan laut dan bumi. Pada Allah menciptakan langit dan bumi. Kejadian 1 ayat 20 belum berwujud dan kosong, ular bintang menutupi samudera, alam yang berada di atas permukaan air. Firman Allah, mereka kita menjadikan manusia menurut gambarnya dan firman Allah, mereka menjadikan manusia menurut gambarnya dan menurut supaya atas berkuasa ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan atas segala ternaknya dan atas ternaknya binatang merayap di bumi. Kejadian 1 ayat 7, maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Allah diciptakannya dia laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Amin. Kejadian 2 ayat 5. Belum ada semua apapun di bumi, belum timbul tumbuh-tumbuhan apapun di padang, sebab Tuhan Allah belum menurunkan hujan ke bumi dan belum ada orang untuk mengusahakan tadi itu. Amin. Kejadian 2 ayat 4, demikianlah riwayat kami seperti pada waktu diciptakan. Amin. Kejadian 2 ayat 7, ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam dirinya. Demikianlah manusia menjadi makhluk hidup. Amin. Kejadian 3 ayat 21, itu pada dari tiga kepada dan kepada beri kami makan namanya. Mas 19 ayat 1-5, tidak ada kata dan tidak ada perintah, suara mereka tidak terdengar, tetapi nama mereka sampai ke seluruh dunia dan perkataan mereka sampai ke ujung bumi.
yang memasang medali langit untuk matahari asing. Mazmur 19 ayat 6. Yang keluar bagaikan pengantin, laki-laki yang keluar dari kamar giran bagaikan pahlawan yang hendak melakukan perjalanan. Mazmur 19 ayat 7. Dari ujung langit yang terbit dan yang beredar sampai ke yang lain, tidak ada yang terlindung dari panas sinarnya. Amsal 1 ayat 7. Kata orang tua adalah penghinaan, tetapi kata lembaga yang menjadi. Liturgi nomor 20 pada kau masuk buku subuh. Iko pujota do debata ala masuk kalamna dohot manopa sian nasoadong dia gabe adong atau kemudian do hita lau maka tindak pun sabal gaun di jadian di Jehovah tapi gimana liturgi nomor 2 1 Musa 1 ayat 1 sampai 4. Dimulana ditopa debatama lagi doa tanon. Dungi tarulang matanoi gabe hawalongan jalan holong di atas yuli. Dungi mangarea preak matondi di debata di atas ni akaai. Dungi mangguling ma debata nina. Jadi mahuna tiur, jadi tiur matutu. Nungadenggan matoi di ida debata. Jadi di bawah debata ma persirangan nina tiur sian naholong. Dungi di goar dewatama natiuri arian goar ni naholomi bornin dungi borma ari torang ma ari muse ima ari parjolo dungi makuling muse ma debata jadi maho hajak kajang di persitongan ni ae ni aka ae bahan persirangan ni ae tu ae. Jadi di bawah debatama hajak kajangi asa disiram air akan ditoluni hajak kajang. Siang air akan digijak ni hajak kajangi gabe menjadi ma somoni. Dungi di gawang debatama hajak kajangi langit dungi bol ma ari muse ima ari paduahor. Dungi minta debatama marpungu mahamu air akan ditoluni langiti tusada inganan asa karidana mahia gabe menjadi ma somoni. Di goa debatama nama ia hitano ia perpuluhan di angka air laut di goa. Jadi mengedengan di ida debata. Duri dijadikan debata Jahowama Jolmai sian orduk di tanah or. Jala diuruskan tu bagasan bungkung di igungna. Kosa hanguluan igabe. Martondina mengolu Jolmai. Amin. Mulu hutailion langit ni aka jadi-jadian di jari-jari mula luar bintang aka nabi. Amin. Vokal duet yang berjudul Janji di Hari Natal.
Aku berjanji dalam hidup ini takkan ada cobaan menghiasi dalam hidup ini. Suka dan duka datang dan pergi, silih berganti dalam hidup ini. Yesus kekuatanku, hanya Dia lembek hidupku. Ku sadari sungguh aku tak mampu tanpa Engkau Tuhan besertaku. Terima kasih Tuhan atas kasih-Mu. Bersyukur betul kehadiran-Mu. Aku berjanji untuk setia melayani-Mu Tuhan. Aku berjanji untuk setia melayani-Mu Tuhan. Mainan Basara nomor siang, Marites siap bukuin nomor 100 ayat sadar ditulu
Harus siap-siap meliturgi na peduluhur putusan siang aman. dosa laos dititido holang dormai sian debata laos gabe dosa nunga bangarjai ganu jurma semudia do masai tugadu hitao tabegema liturugi nafatuluhu Sada pusatulu ayat sada 15 sonoma makana alai uluk lunau bisuk sian nasa namang ulmit di ladang akan dinadion di debata Jehovah jadi didok mamadok buru-buru ale tongot didok debata naso jadi pangarumu nasian saluhu hau akan ada porlakon dongi na buru-buru mamadok uluki jadi panganon nami siang parpueni hau akan ada porlakon alai angko siang parpueni hau na persidangan ni por lagi hidup di batado
unang panganhamu siani jala unang jamahamu asa unang mati hamu dungidin na ulung ima madok buru-buri dang natutu hamu mati ay di boto debatado sadari di panganhamu siani pongkor matamu na gabedos so debatama hamu boto naringgan dohor nawa. Sada musatulu ayat onom ro di ayat bini samonon mahadana. Dungi saya di panotno di boru-boru ima parugue di hawi di bahen dengan napangano jala pia mata namar mida. Jala tahu menunggul roha tu habis tarang hawi jadi diputikon sian parugue naik jala di pangan. Di lehon ma doh tu sinonduk najiani gabe di pangan. Dungi tonggol ma mata nasida ada dua di boto ma nama saimara nasida gabe di somoti ma gulung di hawara bahe sabu nasida. Roma sada ayat 20 sahat 21. Aida putarida do pangalahon di bata na buninya. Dibangun ni roha sian akka pambahenan ni bata dina tinutpanay. Asyanganon lima haguon na dohot hadi bataon na manuntongi asa unang adong sian sidalian nasida adik pe diboto nasida di bata ndang dipasangap ibana songon na tamadi di bata jalan ndang dipuji gabi di oto-oto akta pikiran na do nasida jala makulong ma roha nasida naso mengerti. Amin. Roma sada ayat Rusia 10. Tunggok do nasida nasa hagiduho ajahato arwao pangahulio late-late bulu-bulu gada-gada asyasi dohon akka bisu akka permihmi parhata budal si hosomi debata akan najukkan si jamroha si dehata si pikiran naroa nama noisi naturasna. Roma 10 ayat 10 10. Opan tunatap surat dangarong na igor ng busada. Dangarong na maroa na usoso di bata saluhu nasida monga maripil tung sangedo nasida maroha dangarong siani naringgan ng usada tanoman na ngangang do arwah nasida na bagogohong do di nasida bisa ni ulung dari do bituruni pikir nasida go mula-mula do hata podu pamangan nasida kita do Pak Nasida madu usong muda amaguan do hapur suho do di jalan Nasida ia jalan pada meyon dang diboto dang marhadiaran di debata ruahan Nasida. Amin. Terima kontribusi apostol.
Apostle nanti percepat. Jangan lebih.
atau hari masuk kita berada nomor 12 persembahan porsi yang pematian. Maritiditas yang bukunya nomor 52 ayat 1 rodi 2 kau semua siap-siap mali turun ina paupatan putusan siap ina. Wow.
Jehovah, kami daging mahatai jalan maringan di tengah-tengah ni hitau. Ima anak sasada nasihat amai, gok asini roha dohon kasintongan, tapi gima liturgi apa-apa. Lukas 2 ayat 10 1-12. Alai didok suru-suruani matuna sida. Unang mabiar kamu. Ai barita halalas ni roh godang dongguan tuhamuna. Parsaulian disandok bangsoi. Ai naum tupu dosa borngino di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma partinada di hamu poso-poso do dapotong muna na pinorhos peak di panggagadan. Lukas 2 ayat 10-1-15. Jala tokuma adong-dongan ni sulu-suluani terok akaparangan parbanua gijang. Dipuji dasida do debata mando hasangapong ma di debata na de gijang dame ma di tanoo di akajol ma halumwani. Jala dinalawi aka sulu-suluani di dasida do pak gijang marsipadohan ma aka parmahani. Beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani itu kita. Lukas 2 ayat 10 1-10 songono hata di debata. Jadi hatok mana sida lau tu si gabeju pangsa si Maria dohon si Joseph dohon koso-kosoi natea di panggabatani. Asadung di ida di bari tahun nasida ma bahwa naung di hatahun tu nasida taringok tu dak penaki. Jadi sudena umbegesa lomang bedo siala na hinatawan ni aka parmahani tu nasida. Lukas 2 ayat 11-10 siap. Jadi sudena umbegesa lomang bedo siala na hinatawan ni aka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peung duhatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Matius 1 ayat 21 sampai 22. Sono mahatami debata. Tubuhan anak na ibana Yesus do warna bainomu ay paluang na do bangsona siang aka dosa na sidade. Masa pesudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani markite siang panurirang na namado. Idahamu ma gabe-gabean do namor bajui tubuhan anak ma ibana jala baherong do buar na Immanuel lapatan na lumat ma debata. Amin. Vokal grup Ina nomor judul Ajal Portibio.
Paretihita sebukuete nomor Pakusia ayat sada Rodi 2 persiapan liturgi pengutusan. Isedo Yesus Lotui ibadah dosi balua nang roti portigion anaing manaluhur dosa dosi bolis jala manaluhur hamatian asa malua galuna porsea jala haluluan ro di selilingna nama aka di la porsea di ibadah tatangi hamba liturgi pengutusan. Ai somonodo holongi rohani dewata seperti bio. Polano dilehon anak nana sadai asa udang mago gaduk na porsia di iban. Asa hanguduan na salilingna di iban. Dungi tidak potences mana sida tidak mak. Nunga saat duahu nasa puasa dan kicau do dari tahun. Laho mahamu pode hamuma saluhut bangso didi hamuma da sida bagasan goal di ama anak do di pontradia Rausa dari hamuma da sida mangaradoti nasahata nang upatikot tuahu ai idama sai sotangaku do hamu galu ari rasi rasa ajali hasiakan alai jalur munado hagogo ni kondi parwaria masoha tu hamu gawe si tindangi kuma hamu di Jerusalem dohor di sandok Judea dohor Samaria saharo di ujung di tanahon jami tahunku ma gawe patik di Jehovah mandok lalu anakku doho sadarion do hohu aku dua. Jadi di nasi dama hapor saya ma Tuhan Yesus asa malua ho isi di bagasmin laos di perwana nasi dama kata di Tuhani tuibana do tusaluhu doman di bagas naung dakotan hangaluan na salilem do nama kaborsiai anaki alai masa bangoloi anaki dangi daun ni hanguluan saya namiat do taheri mas di debata di ibana amin. Paretihita sebukuete nomor 54 ayat sada sahat betul tungtung mahita saluhuna.
Damai di debata na sumurut sia salhut na roha. Imana mangaramoti nasa hati-hati na pikiran una. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kudul mahamus salhut. Selamat Natal mari kita salhutna. Mulia tema di Tuhan debata. Naung mangaleho tinggi tu kita amanginan boy ripa kita marhumu di Borgino ima na patu bahon pesta malam Natal di Borgino. Alani kadonga sahapur siaon boy mata beren di kertas acara Tagalu. Hata di debata nagabe renungan pesta Natal di Borgino terbuat masian Matius bidusada ayat 10 sahatu ayat 25. Matius bidusada ayat 10 sahatu ayat 25. Sonong ma didong hatani debata asa hujahahun ma tuhita saluhutna. Yang go hatu tubuh di Yesus Kristus sonodo. Uju oroan di si Joseph Pidope inana si Maria gabi-gabian do ibana siatu di Purbadia adorang somar si padonohan dope nasida ala parrohana bonor si Joseph nama ngoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama naing sirak konon na songoni alai dina songoni dope ditahi di rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni Sidao unang alam roham mangalap si Maria gabidongan Musa de Bemse ainan sia tu di Purbadia do nanaing tubuh ibana tumubuhon anak maibana Yesus do warna bahinon ay paluon na do bangsona sianaka dusa na sidari masa pisudinay asa jumpa ma na hinatahon ni Tuhani marhiti siyan pagurang na namado ida hamuma gabi-gabi do na marbajwi tubuan anak maiban jala bahinon do guaron Immanuel lapatan na dongat tama dibata. Jadi dong tersungguh si Joseph diuloi mahata ni suruh-suruan ni Tuhani saut ma di alap na diulinai alai laos solidada pai matubu burha bajunai jadi di luar ma ibana Yesus olah diro sehana dihita salut na kadonga sahapur siao Nuaing marlas niro hama kita di pesta Natal di Borgino nata patupa apala di Tikio akadonga sahapur siao rasian tonga-tonga Tagalu nunga torok hita namangihunton akka pesta Natal adong mau nasian pumuan adong mau nasian STN jala adong musisian na pinukani manuna pinatu bali Huria. Jangan di Borginon masuk mahita pesta malam Natal. Hata niliwata di Borginon manaringoti taringo Tuhan tubuh di Yesus Kristus. Nah dihita saluhutna molo tapamanat do di pandalan di muluta akka amanginang jojo do sian hazul maut taon ahana lelehon di debata tu hita aka ahana masa di muluta ganggu hita laho maddalanyo jojo do sian tonga-tongani aka ruas ni Huria nunga di lehon debata aka dalan nadingkan alai jojo do hita madiar laho mau berjuang konon jojo do hita gang buru hatta laho mencapai tujuan langsung do di jamita tadi Borginon amalina si Maria nau pinilit diri mata nau ginohan itu di Purbadia jala si Joseph
nagabe ama ni Jesus Kristus taberen di turpukon maliar do ibana lahu mangalap si Maria. Alani marhiti-hiti pesta Natal na tapatu pari borginon didok temani Natal tadi borginon Immanuel dongar tama debata na parjolo unang lomos rohat dihitang salut na kadong sa pursyaw taringo tu lomos ni roha turut ko hita na lomos madala ni Nunta Sigalupa makanan na po nakinda parjolo hudo gudang dunay siya tunga-tunga ta adong naunang konog bali mangibut tornada adong nagi mahali adong tuluhan di jalan mungkin adong ordo beterdar alai hata di daan na akamangina nang pejojol kita mangulahun Natal nang pe sigalupik kita marminggu gudang do pe siya tunga-tunga ta naganggu lahu madala ni mulus sigalupa gudang do pe kita nalabia lahu magperjuang ko pardalanan ni Muluta di Portidion. Angay sumuti do madalan. Ahado na nang sibatu paunota mulu masa kasi sumun. Jadi diturpuk jamita di Borginon amangina rodo to di Porbadia marhiti-hiti parnipio tu si Joseph nama do unang sirakon buru-buru naikon gabi dengan saripin. Naung ginohan itu di Porbadia di mana? Zala tubuhan anak may bana non jalan orang muna may bana Yesus Kristus. Sungguh sangat luar biasa. Nyodo amang ilang pasu-pasu ni di mata. Nyodo amang ilang sada dengan basa ni di mata na padu. Sari hono ni di mata do. Dongan yono ni di mata do. Ganung akan atotong marhabusa tu Yesus Kristus. Calatan kasdo diturbuk jami tau tamere. Dangadong ganggu berohani si Joseph lahu mangalap si Maria yang goso si tongdan ya akadu ama mulu adong sahalak korpuan daun marburat daging dangadong biak kabawan olo mancino lumo bima mangalap sa jangan itu dari pikiran si Joseph ditujul mamanuna kata kasdo amang inang tabere diturbukon dan do pe padolo-dolong nasida nunga girohan itu di Porbadia si Maria nama lapatan bahwa itu bukan hasil biologis tetapi memang benar-benar hasil daripada pekerjaan Roh Kudus pulau itu di Porbadia. Alai dari waktu Yesus Kristus amangina saha tulain saha tu sadari torong dopi akajolma nalilu nama suadahu taringo tu Yesus Kristus. Budang dopi akahalak karistimbakan sian najulu tabereng maju somon si Raja Herodes. Mula diboto adong seorang sahalak Yesus na pinabuhan ni akaparmahan di tiki ahadi ulaiban. Pahumu sudi akka pasukan akka tentara na manguda di tiki. Lului hamu sudi akka dana na di dua tu. Na marumu 2 tahun itu pamati hamu. Setul buko nama hirang udah taber. Dan tar sudah ada di Portidio sakap di mata. Dan kui puasa di Portidio lahu manaluhon akka nang sinakapan di mata. Taringo tu hita akka jul manandia di Portidio. Tapi nama himbe hipion amangina tanga pala rekod kalian ragu kita bimbang kita kolsoa kita lahu mandalani muluta sigaro tinggi. Alanido amanginang tema di jametan kali borginon mandok Immanuel. Torok do amanginang siang halak karisten membahen akka warnia nakona si Immanuel salah satu sama amang burhurian puasa jujut masa kasih
Ya artinya Immanuel di dok deson dongat tama di bata. Sada pos ni roh haru o namanginan bahwa dilihok di akabuari sa sitong na. Naikon pos rohana bahwa dungan niyo ni di bata. Jalan milik ni di bata o. Angani do dihita salhut na pe marhite hiti tur bisa kita di Borneo. Dongan tamari bata. Odo na neng do horo ni di bata tu hita di Borneo. Dongan muna ma di bata. Si pengamsal madok molo di bata donganku isi maalok. Alai wasa masa akan keraguan amangina. Wasa holso kita nama dalani dulu. Asa situ nana supos do berohata. Yesus Kristus yang bobos rohan tak amanginang dangaro kita na holsoan madalani buluta dangaro kita na ragu madalani pandalani buluta lumobi mahita namian dibuat parserahano dan merek do pandalanan di akabang su Israel di parmudu-mudu di matado na siya di lehor do akamanak di pada guru dan sida di level doa. Sian naso pinikiran ni jolmat. Sian naso mungkin di pada guru boy doa. Ane pun madinggan bahasa di mana. Omma huaso pamasu-masu di mana diganung multa. Nah, jadi artinya akama ina. So tunggabi borso kita madalani multa sigano bahay. So tunggabi ragu kita amangina laho menggamai akan tujuan alai di bagasan pardalanan ni mulutau di bagasan pangalak atau so tu madau kita sian di mata so tu tapaholang diri kita sian Yesus Kristus jadi alani ditikyo namangin ang dihita salhutna boy majo tarimang rimangi di pardalanan ni mulutau sigarutik nunga sumon dia hubungan tak Tuhan Yesus Kristus. Di nama dalari nasa tahun bulunok kita, tohodo kita nga pajono diri itu di mata. Tohodo kita nung membangun komunikasi yang baik dengan Allah. Tohodo kita amani nang makarikoton na nidok na parto Diyo. Manang nason na nidok ni akar matana asli. Kristen nata. Ditiki jolok nata, isima marminggu. Ditiki masa pasca di Simaro, ditiki kita diri akan aku di Simaro, dan menggambaran di akan aku siang nama kaposi Yesus Kristus sono. Nah jadi di kita salhut. Subtema ni jamitata di Borginor madok marhide perayaan Natal disungguli jalan di pengot debatado hitam se asa unang mabiar Zalalobos hita di pardalanan ni Goluta Aisari honor ni liwatano hita Jala di hongkok marhite hite Jesus Kristus si paluay Amanginang doko donga sa hapos yaw Sian hazul maut Boydu hukabar hon songon keluarga nami mas Ihami adong 5 Aka nama kinodoho jadi molo marningo do ama inang di pandalanan ningo lu politiki si ete hoku. Godang do siap kami akabino parna naik marsa kami marsikola na tibo marcita-cita sesomono. Alai jojo do mamering akal kira ni orang tua. Mamering akal na juga di tangan nasida jalan hasil na ni omo nasida ganggu nasida. Olsoan nasida buhadu Tuhan. Bahinokku pasikolahon dan imam. Boharo Tuhan bahinokku laho mencukupi laho patupahon akan nasinakaman ni rohan nasib. Jangan lanido amang inang di Borginok bidokonok yang gosian na juluhian dengan dokia usang kapi galiban dita. Bodo onangan inang hubasaha Tuhan. Molo hubatida koron na julu cita-cita kuliah naik do gawe anggota keamanan Imanarum di Portillo tentara alai on manawpai dangarong tu aka sinamot na naik padukuan dinatuti
Alai marhiti-hitiun amang inang budu dapat sakap nauli nalingan. Budu dapat dalam di mata natutunggu sari hono di mata sanu akkanau tinogos di mata tungan-tungan keluar. Jala budu tidak perlu amang inang ditikila sekolah au mangalaga basduna duit. Jalan ang pandita mai pangalaga basduna mai kumnas di bagasa. Alani marhiti hitiun do hono ku amang inang molo petoro pinopar ili honde mata tu hamuna salmuna so tu mabiar ham suku-sukuna titik isi kolau asa buligan mardalan dung sayau bahasa tu mengalangga bas nasida titik isi kolau bahasa mengalangga bas tu nasida artinya ngamalo be akka opunta na parjulima do toro pinopar toro pasu-pasu jadi wasa lo mesti amannya puasa kang kita madala di pardalanan dulu. Jadi mana kita amanginang mangari mangremangi temani janita tadi borino namado unang mabiar jalalo kita di pardalanan dulu. Sari horo jadi matahari. Satu contoh amanginang pesta Natal nata patupa di borino. Odo sa sitong nana sotari mangrimang. Odo sa sitong nanas sa pikir bahwa dalam nini matado on manari organu akajorma na di portidio na gido hadidosa. Takas lunak gido amang si harianja danganong bejolma na tikos di portidio. Sudinu nga sala, sudinu nga mardusa. Marhite himi hatutubu di Yesus Kristus na uhurok naki ay somonodo holong niroga di batani portidio. Roh Yesus Kristus tu por panari hono di matado namanya. Jadi wasa lo musina, wasa kang buru hata. Amang inang luhut dong sahabu siau. Ditikki nama dawu si Adam luhut si Hawa tu bagasan dosa. Sianodo mulai dibiar di roha. Sianodo mulai panadayo diri maradong po ni bata bahwa nangapa natin kos bejol may dia do panini mata. Ido bahin dibiki na ro di bata tutaman ni diri martabuni do si Adam do si Hawa di balik di Hawa ahan nampai. Ala di dosa nang manguda. Ala di dosa nang mampai na sida gabi dang tikos media do panini mata. Jadi nang do hono ku amang inang di borinon biar ni roha lomos ni roha ganggu ni roha lo madala ni mulut tas galutik ulau ni sigunis doi namang girogoti hapor siot. Tetap kasdo amang inang hata di mata di son mando Immanuel dongat tama dewata. Salah satu contoh akan aposo ratorok donasidon babiar tinggal di bagas nasidari. Jalatorok do kita amang inang babiar lahu madalani akadalan nagulak. Kuasa babiar kita. Jadi di sana yang dokonok itu, ketika rasa takut itu lebih besar daripada iman yang kita miliki, maka sesungguhnya di sanalah iblis semakin bekerja. Iblis semakin menggerogoti kita. Idoalanya akan aku sampai mulu tinggal di bagas nasalakna dipasang hese dobel-dobel ga asu nang dibigi aduh guna duras nang dibigi udan na duras HP sa situng na hata ni libata di borino Immanuel dongan tama di mana laus si peng amsal madu jikalau Tuhan bersama-sama dengan aku siapakah musuh. Jadi di hamuna saluhut na kadong asahapur siang. Martite-hite turpuk jaminat tadi borginon di pesta Natal di borginon di paigot tidak sudi. Sitong dum ngali mata totong nama dunga di pandalanan di lulutas garuti. Lunga di sarihon di mata di pandalanan di lulutas setiap waktu, setiap detik. Ahana masulah hono. Dia mana naik si barang yang tadi mulut, napar jolo, unang balia. Jangan apa dua hor, unang nomor sita, jangan apa dulu hor,
pos maruhat tadi di mata sari honon nado molutta sigalo sari honon nado pardalanan di molutta alani amanginang di bormino pedo honok pulo dinasa taunong kurang doa ke paru kilo na dadalani di molutta di tonga-tonga di huryo lumobi matahingo tu hajong-jongan di huryo lomos do hita tu dia do hami na Tuhan mulu masa pengmusuhan tu dia do hami Tuhan marminggu mose mulu nang digusur garezanan jadi di borgino takas hata di mata paimot tu hita mulu di mata haruna pajong-jong ko huryo di mata haruna punau alani nang long sita mangina dan mungkin gawe palwasun di mata kita dan meringanan dan mungkin gawe palwasun di mata hurion amang inang apolong gawe dan adong hata hikanan jadi sun ikopos dorohat di mata haruna pungasa hurio di mata haruna maju hamu tu hurio di mata haruna masu-masu hamu di tengah-tengah di hurio jalan di mata haruna se na paujukon pardalanan di hurio dan adong bisilang buhurok putari iso dan adong bisi holo sohrota dari waktu kelanjutan di hurio pos rohat sari hono di mata. Nah, masuk kita masih itu pardalanan di akka perkeluargaan. Pardalanan di akka nama dengan saripi. Amangin ang dohodongan sa habusyaw. Salah satu contoh puasa gudang akka yang nakon na terlantar di bulu batang. Itu terjadi karena sudah banyak orang tua pada saat ini yang tidak mengenal Kristus dengan benar. Sudah banyak anak-anak muda pada saat ini yang tidak menjaga kekudusannya pada saat menjalani masa-masa muda. Lani do molo tabereng akka amangin ang bilang pemerah, toro akka dakdana, akka duli-duli, laos akka nama tua be, na sulaputan akka pardalanan ningul, molo tabereng di pulau kata. Artinya puasa masa unak kamay dan naso di pasu-pasu di batang sih. Sudido akan natinopa di batang di portigo di pasu-pasu di batang. Alai hataridaan na amanginang molo sototong kita nang manatap tu Yesus Kristus. Sianod kita dan menada oh Tuhan. Nyod dulu dalam di batang mas-mas. Oh Tuhan, nyod dulu pasu-pasu di batang ada ubal Tuhan. Sehingga torong mahita amanginang na subuh mandok mauliat itu di mana sehingga torong masih atungat-tungata na sumakah melihat itu nak pasu-pasu na pinasahan di mana alanido ak amanginang terjadi pada dilokna penelantaran anak nunga dilehor di mata ak kaya nakor dilehor di mata ak pasu-pasu alai ala diganggu di roha tari waktu ak narikot dia kaya nakor masa mana didokna penelantaran. Kalian melihat madohono tak manginang di Tuhan di mata, di pasu-pasu Tuhan di mata, harus sudi akar luas kimriata, narung di balik orang. Di sarihon di mata, narung muluna di nasa tahun puluh. Coba-coba manginang tani mangkima, so dia dengan bahasa di mata, nama masu-masu pardalan yang meluta. Siya tahu baru na usalu usaha tutikyo yang goso didongani di mata kita yang goso di pasu-pasu di mata pardala na igulita dan mungkin amanginang sehat kita sahat tutikyo sudi nahi ala ditinggal di basan di mata sudi nahi ala di pasu-pasu di mata artinya margiti pesta Natal di Bordeaux di amanginang gomos hata di dewata di sorpai untuk kita asa unang bihulso kita unang bimabiar kita madalani ngoluta sigarupa alai pos maruhat ta amangina nunga pala di lehon di mata be pasu-pasu no balgai ima dirina satiri marhide Yesus Kristus
Molo Yesus Kristus sendiri dipelehon kolan bumokko maka jolma pardusa dan mungkin gawe paluas sendiri mata amanginan dan mangat kita hal kecil do di mata dan mungkin dan lehon di mata kita minum di partido hal kecil do di mata Yesus Kristus sendiri anaknya dilehon kita tidak mungkinlah Allah tidak memberikan kita makan dan mungkin amanginan di mata dan saling menundang mulut lani di borgino namangi dam dohot ngasa kursiau sepo semaruh hata jala sudi mahita marlas ni roha marhite hite namar ningot kita di ari hatu tubuh di Yesus Kristus di 2000 tahun nausal di borgino di paingot kita amangi dam si tongdo Yesus Kristus inunga sorak tu portigio jala dipikyo dan hatu tubuh Yesus Kristus di sipaimot yang bu Yesus Kristus 2000 tahun nang salbu nga seorang kupur tigil jalan nga mati bala di hau pinaksila manaik ku badua bisa sipaimot tadi tikyo haroro di Yesus Kristus na badua hali jadi jaminata di pertanian keluarga pesta Natal kudok di sini ganung akan apa imahon haroro di Yesus Kristus mian di bagasan sadari roha imana di dokna holong di roha dami di roha tapamasa mo nanganginang di mulutta sigalup tiki tapamasa mo ninangin akka amanginang di keluarga tagalup haholongi hamu akka suami haholongi hamu akka yanak konmuna haholongi hamu sudi kita nania di tonga-tongan hidup Kodo amanginang tadana na managam kita di haroron Yesus Kristus na badua hidup di portuyo. Alani pos semaruhata pasu-pasu di matado pandalanan di mulut kasih ganutik. Selamat Natal mari kita. Selamat Natal. Markang yakin. Mulia mali Tuhan di mata di porgidon nunga taripar hatam na bagi Tuhan. Napai monto kami hodo dengan nami mandalani bulu nami sigalutik. Alani Tuhan di mata moliati maluhon nami di Borgino. Di namar ningot tamu di ari hatu tubuh. Nunga di paingot hatapang. Hodo nama narihon pardalanan di bulu nami sigalutik. Alani Tuhan di mata molotung di pardalanan di bulu nami di nasa tahun bulunon. Jujut kami holsuan. Jujur kami mabiar bahkan jujur kami madau sian adupan unang gabi mentarima Tuhan mana kami akan was kemudian alai totoman yang asido bolong niru kami mian iham jala pahigot kami Tuhan asa sudi kami mana dari asli roha sudi kami maka hamulateho akka dengan bahasa nang pinatupang di tunga-tunga di keluarga di akar was kemudian di tunga-tunga di buriho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami laus di borgino pe maulihati madohon nami nunga di joho akar was ni huriamon roh nasida tidak marningot kami maralas ni roh kami mangete honak kaede puji-pujiani ima di malam Natal na pinatuban nami di borgino pasu-pasu matuhan di batasuri akar was ni huriamon sian poso-poso dak dana kro di angka nama gudang satu akana dua dongani nasida Tuhan tabai tu nasida silas di rumah tabai tu nasida akah sehatun nasida koi zalapadau nasida Tuhan sian ganggu di roha rumu 5 paruh kilo nama pe nasida madau sian adoban Tuhan Yesus Kristus Tuhan nam laus di borginope molotung ado akarwas di huriam nasubuh roh di borgino sialani akka parsahitun alani akka parkarejon nasida totong masari hun nasida jala pasu-pasu akar was kibuyam jala homa totong nama dongani nasida pahingot nasida Tuhan mangalopi tangan mandok mauliate tuarupan Tuhan di batang mauliate maruhon nami di borgino dunga di hati dakon akar was kibuyam bidi joloon akka hatam ndabadiari alani pasu-pasu bay Tuhan asal dia perayaan Natal napi na Tuhan nami di borgino
gawe tahu pasu-pasu, gawe tahu lasmi roha, lumo bima Tuhan gawe tahu menambahi ha porsiun nami, marado poko sipa dua ham sian hamatian. Umat Tuhan kami yang dohot pamujian nami, di bagasan Kristus Yesus matani yang kami. Amin. Terpuji Tuhan ta merendah kasih buku itu nomor 42 ayat 105.
rahma pilihan kau tua lupa di mata yang mahir. Ali amanami dari baru agitsu hodo harwani saluhut silehol lehonariga dohona sauri bahasa namori utus upasahatai masih nasa nani hormitu kami pilihan nami tuh saya jalan mai gawe wabna khusus di julu pasu-pasu mai jalan ramoti asa upar hasil kami pilihan pati bulhon harajon di tonga-tonga di huri di tengah-tengah di huriam doho di portidion buhai marohana mimar hite-hite tuki asalam hutadahami godang nislehon lehon mitu kami asalam gir-gir kami madok mauliati tuhu mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami rap mahita mantangiang ditangiang aliang menang Alea manami di penginjang saya di perbalia mangwaru saya Roma rejaumu sesama malam di roham ya matuanu sadari sesat masukkan semua pendosanami di dosa dosa Tuhan unat togi bagi alua mahani sian pangaku ayora menarajau dota gugur rodia saham sadari kirina amin. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di batama dopako Tuhan di batama buhina Tuhan jalan asima rohana midaham dopako Tuhan di batama buhina Tuhan jalan di pasor pun madamena tutut di mudabi amin. Jalan bima akan di samping tamanginam jauh pasang kami mah MC asa dibutuhkan. Ya. Asa persingkat waktu. Saudari langsung kita masuk ke acara bagian dapat dulu atas sambutan datang kita masih naik kita hiburan. Dapat dulu yang kami pasaran atas sambutan siap guru mulia. Salam. Selamat hari Natal. Masai lasroha di Dikio masih drop ro ima natalta ima natalu di Huriata Bidari puji Tuhan tentang semata-mata berkesempatan alai on kemerdekaan Tuhan itu dapat kepasi kita duduk karena buah kita pohon membalas di Tuhan. Jadi kami siang paradado Sombria hari lain persatu selamat hari Natal ma kita salutna abang pendeta na pinasangapang dengan paradado na pinasangapang ng panitia ng terpilih di tahun 2024 dan pinasangapang salut nama abang inang naruh ke petikyon na pasangan hari tentu masailas dorohan iman sialadang seorang Tuhan Yesus Tuhan Yesus dan Jurung ala nunga adong adawata adong potebaka ala di doang bukan sapu siau songon natal tadi koridon tentu wala tabering no di kejadian di angka anak kota baik sekolah minggu na posobulu sangat bersemangat jadi on inkonto dukungan terlebih songon angka ina sangat luar biasa penampilan
Alai peladodo angagina unang lupa kita makna di natalta. Makna di natalta ino napotu di bagasan perumurata. Ima so nang tabigi laki nadan di debata lagi tidak posona. Na adong rasa lumosta ke unang pelumos tadi menjalani di tahun-tahun berikut. Nah biar kita lihat unang beber kita. Kalau ada bulan pe nakka pasorata unang tapasok alai kami kay pray natalon ngay na nita lamasaw lam saja kira kita seroh kita kirunani. Jadi masa ilas roha bolo rak kita rak pekkel lah sisa setahun di New York. Jadi ayo setahun ini yang kita temui orang siang juga seperti mereka. Jadi penarong do akta setahun ini juga seperti mereka asal lang mendadak kita itu Yesus contoh. Jadi dia kalau kita peran Natal tahun semakin mendadak kita itu Yesus semakin tahap persiai Yesus. Jadi berarti nang kaina nang menyebabkan ada pujian cuma sih nang poso. Jadi sudah tidak menginam nang tahap dari pihak debata dan tiap bayi kata debatai di bagasan perumurata ima atau subuh di bagasan perumurata. Jadi tak pernah dalam sidang waktu lara masuk kita kalau per minggu 15 tahun atau itu berita diskusi. Jadi saya buat tadi pertama nama lupa ke atas sudah tidak nanti kita udah saya tidak boleh kita kecenderungan dari pasok tujuh dari orang dan saya lain habis yang berhadap mewakili pastor selamat hari Natal ma kita sabuna Selamat utang betul. Dari saat mereka sudah berlangsung kata selama Natal mengucapkan petikin program pendeta Rasul Ardianus Situmorang STH. Somatin sanari dulu keluar. Selamat Natal Marita Saluhutna. Terpuji ma Tuhan di kota Amanginang. Nunga sipulbe pesta Natal anda patu pari Borninon. Jala lasroha torok kita noai sampai urang kusita. Sada silas niroha lagi. Jadi nangin hormatan akadungan pangga. Do sudi akaruas mihuria na wolong nabi naro di Borninon na parjo suhali. Dohon nama selamat Natal mari wangu saluna akamanginang. Jala di pasu-pasu Tuhan di Batama agka galuh pangisi di bagas tabi. Bumi masih si dohoron nami tambahan biasanya memang mulai 24 malam tapatu palo ang amanginang perjaluan kudus. Alai alam arningot kita marsugud tapatu palo daw isumar minggu aso nang gajang di kita idohubay na bersingkat kami asa marsugud sonon mangose ripana hitaro di soon tapatu palo di soon naka parminggon Natal jala tapatu pamanang perjamuan kudus dohon makan bersama nasi dia oleh panitia. Jadi ima sidohon nami amanginan di Borninon. Selamat Natal mari hamunan saluhuna di pasu-pasu Tuhan di Batama di ruas Nimuria nadong di kita ini baru ulama. Horas mari kita. Horas, betul betul. Itu tadi namanya kesini, waktu selekta. Bicara model snack, manang sapi model snack, selekta. Upasan kami mah vokal grup, vokal Opi dan kawan-kawan, judulnya Kata Cinta. Oh ya, ada orang seperti ada semangat, tapi rumah di bawah tentangnya. Kamu si taruh nasi lagi, kamu usah.
Bisa juga. Bawahnya kemana balik? Oh, di muka. Ini ikutin lagi. Nanti. Jadi asa tertentu tanpa putus kopi dia mah melatih orang dah kalau ibadah itu asa dulu kita tanya koma asa diberi jadi umat tabuna di kuliah kekedio masih konsider dia akan bersama untuk di pasu-pasu saya teguh. Oke, jadi atau langsung pada muncul sahabat tanya kita. Dapat saya dalam tabakan kita. Tuhan Yehova amanari masih begini Tuhan Yesus Kristus syukur kami. Mula terjadi Tuhan di bersama kami ke depanmu. Boleh kami Tuhan marah siroha di penghidup Tuhan. Iman berlibat kami Tuhan di hati Tuhan dan Tuhan. Soal tiba-tiba Tuhan lau menebus dosa kami Tuhan. Nunga ditebus sobre dosa kami Tuhan. Nunga berdamai kami Tuhan. Ada di Tuhan anjir mahatam berbedai. Nam tidak jodor di akka amanami nami sahrodi anak berdamai Tuhan. Boy gabe sedar si di luar barang si pesosoran nami di bagasan perbulan Tuhan postur nami Tuhan menutumpe di bagasan lomos kami dia Tuhan di bagasan perbulan nami Tuhan na postur nami Tuhan na homa na hotom nami Tuhan na poson nami Tuhan meredukan Tuhan Tuhan di sol tradisi pangasinumor iman na binoan ni angka amanami nami sama sigurada Tuhan Adoran sopan kami Tuhan jumur rumah pas-pasuhor gabe pengalapang gugun di pemakaman nami oleh pasan asibar milik Tuhan yang kadosa pengasan nami Tuhan jumur bersesa asa mentarat pas-pasun nalau sepasatom milik Tuhan amin. Aisyah lagi na pariti. Kalau Ovi dan kawan-kawan, Robert itu dulu, Ovi dan kawan-kawan.
Malam kudus bintang pertanda Raja pada malam datang bersama Tuhan di istana hanya pada domba dari Yesus lahir sambut dia karena cinta kau turun ke dunia untuk berikan kasih kepada manusia yang penuh dosa karena cinta Bapa mengirim anaknya marilah kau yang kau minta Karena cinta kau turun ke dunia, turun ke